Il n'y a plus de munitions. Si se mater des gorilles trisomiques ou des flics aux coronets plus grosses que leurs moustaches ne vous suffit pas, heureusement, il reste le champion de toute catégorie du démasticage hardcore, le buriné de l'énigmatique, que dis-je, le légendaire Charles Bronson, rest in peace you punk motherfucker, pour nous rappeler que certains chefs-d'œuvre d'ultra-violence tout droit sortis des années 80 sont aussi des monuments old school comme on n'en fait plus. La preuve, avec le justicier Brackley Dealer, tout pourri justicier Brackley Dealer, qui se dit en anglais Death Wish 4, ou le grandiose justicier de New York, aka Death Wish 3. Eh oui, triste fin de parcours que celle du grand Charles Bushinsky, une de ces gueules cassées qui firent la gloire d'Hollywood, à une époque où l'industrie ne nous vendait pas encore que des têtes mielleuses de têtards prépubères, incapables d'insuffler la moindre admiration. Non mais alors ça, tu vois, ça m'énerve. Ça m'énerve alors que le mec, putain mais... On en a plus des mecs comme ça au cinoche, des mecs qui ont des gueules. Ça m'énerve. Ça m'énerve. Ça m'énerve. Le regard intense, le visage buriné, une voix doucereuse et ce cheveu sur la langue qui rendait ces personnages de dur à cuire encore plus flippants. Décidément, Bronson était une figure atypique qui pouvait se vanter d'une carrière exceptionnelle, comptant une flopée de chefs-d'œuvre comme Les 7 mercenaires, Il était une fois dans l'Ouest, Le Flingueur ou encore Les 12 salopards. Hélas, prisonnier de l'image débile de justicier qui lui collait à la peau depuis Death Wish de Michael Winner en 1974, le bonhomme fut progressivement contraint pour bouffer d'enchaîner les bouses en entrant dans le giron de la canon au début des années 80. Durant la décennie suivante, sous la direction de vieux briscards comme Jack Lee Thompson, Michael Winner ou Peter Hunt, Charles Bronson vit sa carrière périclitée en même temps qu'il devenait la risée de critiques dandy qui avaient oublié volontairement son glorieux passé. Cruelle injustice. Si l'on peut vite oublier le justicier Brackley Dealer, dont le titre français majestueux ne compense guère des scènes d'action grabataires, un scénario débile et des dialogues pitoyables, impossible en revanche de faire l'impasse sur l'hallucinant justicier de New York, où le réalisateur Michael Winner pète littéralement un câble et orchestre une véritable guerre civile dans la banlieue new-yorkaise. Parangon d'ultra-violence gratuite, monument limite facho à la gloire d'une justice sauvage radicale, que ne renierait pas ce con de Charlton Heston, Le Justicier de New York est probablement le film le plus irresponsable jamais tourné. Faut que tu fasses le ménage. Un film dans lequel le père Bronson s'allie à tous les vioques du quartier pour nettoyer les rues de la pourriture qui y traîne. Mais quand on se retrouve seul chez soi dans le noir face à sa centaine de DVD et qu'on a envie de se taper un truc bien cool la vite fait, hop, illico presto, et qu'on se prend le justicier de New York, on est bien forcé d'avouer qu'il titille la fibre hormonale comme peu de vous savent le faire et qu'il s'impose définitivement comme un pur classique. Film totalement geek pour quelques dégénérés dont je fais partie, Le Justicier de New York commence pourtant comme tout justicier dans la ville qui se respecte, avec scène de dragouille ridicule. Il y a du poulet rôti, j'espère que vous aimez ça, parce que c'est tout ce que je sais faire. Poulet rôti. J'adore ça. Et dîner cucul à praline avec un pot de fleurs. Il a senti une bonne odeur de cuisine. C'est du chou farci. Ah, il m'a l'air très réussi. Mais très vite, Bronson fait des pompes, va s'acheter de grosses pétoires et déclenche une guerre totale, butant des jeunes cons à la mitrailleuse sous les applaudissements des mamas du quartier. Bref, un grand moment de porte-nawak ultra jouissif qui fait passer les aventures de l'inspecteur Harry pour des épisodes de Naruto Orange. Celui-là, je te le devais, Zorro.